Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi atsarihi ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ya ibadallah. Kedua mempelai, Nakanda Epri dan Pina. Aku lah betanyo dengan pas, masih tak tekenang. Lah tuo ke, galak tak tekenang. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, aku fokus kedua mempelai bae, kedua penganten bae, yang lain ni tak boleh kedengaran cak e. Kehangatan gale. Bekipas gale kan, angat hari. Jadi kendaklah orang situ, yang penting kamu orang due ke. Aku terus terang bae deman enggak udah orang due ke. Kejengok Epri ke dari tadi ngerurui Pina ke singge. Ade? Temiring dikit ke topi dibenarkan. Tekencang dikit kemban namanya ngapo namo. Dikenduri deh. Nah, maksud aku, ike barangkali salah satu hal yang menyebabkan Pina ke deman dengan Epri. Ade? Memang kita harus tahu alasan kenapa pasangan kita memilih kita. Uji Nabi, "Unzur fa innahu ajra ayyudama bainakuma." Sebelum kamu menentukan pilihan itu, lihat dulu. Ketahui dulu. Karena dengan tahu siapa dia, tahu latar belakangnya, tahu keluarganya, tahu pendidikannya, tahu budayanya, tahu tempatnya, tahu dusunnya, tahu asal muasalnya. Nah, dari situlah uji Nabi, "Ayyudama bainahuma." Diharapkan begitu kamu tahu segalanya tentang dia, maka itulah yang akan menyebabkan hubungan suami istri itu dawam. Insya Allah langgeng, uji udak bakari, deh. Nah, kau tu kira-kira bak itulah aku menyimpulkan ni, Pina, menentukan pilihan kepada Epri ke karena kau anggap Epri ke perhatian. Ya, tak usahlah di kamar orang dua tu lah, Bas. Diadukan diri ke lagi pisan perhatian ni, ya. Pengajian aku tu. Nah, cuman ada PR kau tu, Epri. Pina ke mun pacak gemuk kan, jangan baik kelah deh. Sebab gemuk ike, ya, gemuk ike itu adalah tanda hidup senang. Ya. Tanda hidup senang itu tak usah ditanya gini, Pak Mani Pina, kau tu senang apo dengan Epri tu? Kak Gi, apan dio balik Meranjat, Pak Darul? Apan dio balik ke Meranjat, tak usah ditanyo ni, bak mano Pina kau tu ladas lah apo senang lah apo dengan Epri? Tak usah. Kito lihatkan bae awaknyo iko. Apan 4-5 bulan dio balik ke Meranjat, dio gemuk. Nah, tak usah tanyo ni lagi, senang lah itu artinyo dah. Nah, jadi 4-5 bulan ni Epri gemuk kan singgonyo Pina iko. Untuk orang due ke aku bepesan, kite bebini ke Epri, jangan nak nyadikan bini kite itu jantan. Kau belaki, Peni, jangan nak jadikan laki betine. Jantan biarlah jantan, betine biarlah betine. Bak mane tu? Nah, baik ke kamu tu. Utak kite ke ade bagian tengah atas. Namone corpus callosum. Itu yang betine lebih tebal 30% dibandingkan jantan. Ikelah yang menyebabkan betine ike lebih pacak banyak gawe dalam satu waktu. Sementara kami jantan, kami fokus. Kalu ngawe kan sekok, tak pacak gawe lain. Nah, ike Epri yang nak dipahami. Jadi kalu di rumah Pina sambil numis kangkung, masih pacak sambil ngebel lantai, masih pacak sambil benyanyi, masih pacak sambil ngolah HP, sret. Tumisan kangkung tadi dipoto, upload ke Facebook, masak untuk suami. Apan dijengok tumisan kangkung. Tak perlu gerot kini. Pacak itu betine. Tapi kami jantan kalu lah fokus kepada satu gawe, kami tak pacak. Telinge ke pekak kamu. Kamu jengoklah, Bu, laki-laki kamu yang ade di rumah. Mulai balik dari sike kamu perhatikan, mulai malam ike kamu perhatikan. Kami jantan apan 5 menit kami ngolah HP, kamu panggil tak mudah kedengaran. Pekak kami. Bukan pekak, bukan sebenarnyo. Karena kami fokus ke satu. Kami apan la ado gawe sekok, ngolah HP 5 menit. Jangan nak marah, maksud aku kau tu Peni kagi mun nak manggil kakak tu ado. Dalu hari no kakak tadi lagi ngolah HP kau panggil A, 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 apo kau tu manggil? Apo papa, eh? Terserah kamu lah, eh. Udah bakal ada galak itu, papa, mama. Ayang. Yang benar orang kite lamo tu lari. Itu sebenarnyo yang benar ado. Orang kite lamo tu lah. Sehingga tak belade saling panggil. Habis oleh saling hai hui kan bae. Hui, kata kan. Buatkan teh tu. Nah, habis oleh hui itu lah. Nah, jadi jangan nak marah Peni. Baik itulah kami jantan, eh. Kami jantan kalu lagi ado gawe, kami fokus ke sekok gawe. Jangan nak marah kalu lakimu kak gidang ngolah HP kau seru duo tigo kali ni tak kedengaran. Itulah kami jantan. Eh, nak dipahami ke? Nah, yang kedua, ada lagi di bagian otak ike namoni hipotalamus. Hipotalamus ike artini ada beda pule antara jantan dengan betine. Kalu kami jantan lebih tebal 30% dibandingkan kamu betine. Apo die yang menyebabkan itu? Menyebabkan apo ketebalan itu? Menyebabkan ada beda. Kami jantan ni ke nak makan tulah. Kamu betine tak de. Aku dulu lagi kuliah kamu tu. Bingung dengan kance. Kalu kami kapan zohor, orang ngebang zohor, perut ike lapar. Ya kenal lah jam kurang berapa 12, lapar deh kamu tu. Jujur, anggota perut, anggota badan yang paling jujur itu perut. Sehingga kamu belum lapar, apan marak ke jam 12 itu, otomatis dia lapar. Jadi tak usah tanya ni lagi, apalah nak jam 12 lapar. Nah, kami jantan ni ke apan datang waktu makan. Nah, ike kenangkan kau tu, Pen, ya. Apan datang waktu makan, kami ke nak makan. Dan nak makan nasi. Makan nasi kami ke. Kami jantan ni ke bak itu kamu tu, kami ke pelapar. Tak sudah oleh model. Kamu betine tahan tak makan nasi, dari pagi tak makan nasi. Zohor lah tak makan nasi pule. Kamu betine tahan, cuman tak berhenti-henti pule pokoknye. Benarlah tak makan nasi, cuman mulai model lewat, model dibeli, tekwan lewat, tekwan dibeli, ade basreng lewat, basreng laju, ade yang apo bae sehingga dimakan gale. Tak ade makan nasi benarlah, cuman tak berhenti-henti pokoknye. Nah, ike beda ni kau tu, Epri, jantan dengan betine. Ike yang harus saling pahami. Deh. Sudah tu apo lagi? Kami jantan ni ke, Bu, fokus ni sekok uji ku tadi, termasuk Allah ternyata menciptakan bentuk fisik jantan dengan betine ke berbeda. Mato kito samo, samo-samo pacak melihat dengan mato, tapi pola melihat kami laki-laki dengan perempuan itu beda. Kalu kami laki-laki mato ni lurus, kalu kamu betine mato ni nyebar. Itulah jangan nak marah kalu ado laki kamu di rumah becarian galak tak dapat. Lamun aku renge orang rumah tu, Bu. Mane jugo minyak tadi ade ngatakan di situlah, di pucuk lepitan itulah. Nyari tu sehingga tak dapat. Apan die no, ike no, katakan, lamun ular lah tawas nyetuk, ike. Memang mato kami fokus. Itulah kami galak ringam kalu nyopir di belah kiri ade bini. Awas, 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 ngatakan. Awas, awas, awas. Lawak nyopir tak ade. Semak mate betine nyebar tadi, ya deh. Mate betine nyebar. Nah, hal-hal bak ikelah yang kumaksud tadi, ya, harus saling pahami. Epri jangan nak nyadikan Pina ike jantan, Pina jangan juga menginginkan Epri ke samo cak betine. Biarlah dia jadi jantan, biarlah Pina jadi betine dengan kodrat masing-masing. Nikmati bae. Uji Pak Darul tadi ade betine ke kami ke galak merepet. Itulah fitrah betine. Karena tadi korpus kolosum betine lebih tebal, komunikasi setiap hari ni 12.000 kata. Sementara kita jantan paling banyak komunikasi hanya 7.000 kata. Jauh reti ni tu, kita jantan ni kan. Nah, Epri biarlah. Mun Pak Kari ke kalu belum, ade? Kak gi, apan la ade anak sekok, mulai merepet, tak berenti-renti, marai budak. Apolagi taun diadokan nambah pulo sekok, due budak, nambah merepet, setaun lagi merepet, nambah neman. Makin banyak budak, makin merepet umak ni ke. Bapak ni tadi diam bae, cak tak kedengaran. Nah, Bu, kalu kamu merepet, pahamkan laki kamu, kami betine memang kodrat ni bae kelah, merepet bae kelah. Kamu bapak, kalu ibu ade yang merepet di rumah, nikmati bae, syukuri bae, kalu bini kamu merepet, itulah betine sejati sebenar. Men tak merepet bukan betine, jantan itu namonyo. Nah, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, menggabungkan dua keluarga yang berbeda, ujiku tadi, dengan latar belakang pendidikan berbeda, keluarga berbeda, kultur budaya yang berbeda, tentu adalah sesuatu yang tidak mudah, sesuatu yang sulit. Tak ade jauh memang Meranjat dengan Tanjung Raya ike tak ade jauh. Cuman mohon maaf, pindang Meranjat dengan pindang kite di sike beda. Pina, kami ke kuat makan caluk. Itulah galak, anu, urang kami ke galak bebalan. Di rumah Pina kami ke tak jadi tak katek sambal berek. Sambal berek itu sambal tigo. Cuman tigo macam. Cabe, dienjuk uya, dienjuk caluk. Apan ade sambal berek, aman lah itu. Ade beras, ade sambal berek, aman lah itu. Cuman nak ade kance. Bukan sambal berek bae, tiap hari makan sambal berek, sariawan. Die tu yang lemak tu sambal berek tu ditumburkan dengan sondokan betok ade. Nah, induk betok besak-besak tu. Nah, yang itu yang pakam tu. Dan itu pun sekali-sekali bae. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, dua budaya yang berbeda, latar belakang kultur pendidikan yang berbeda, inilah yang harus disatukan oleh kamu berdua. Kamu dua, kamu tulah yang pacak nyatukan itu. Yang lain tak pacak. Kami cuma nonton bae. Kami cuma ngajari bae paling-paling. Epri, jangan nak marah lamun Pina tu lambat. Ngapo die tu urang Meranjat, beromong lambat. Eh, jangan nak diturutkan cara kite. Biarlah dio ngomong cara Meranjat. Bra, nak umakmu. Iya. Biarlah, maksud aku, hal-hal yang seperti ini, baik Pina maupun Epri, perlu adaptasi, ya. Perlu adaptasi. Dan adaptasi itu tak pacak sekaligus. Dia akan berlaku lambat, lambat, lambat. Ujung-ujungnye kak gini terbalik kamu. Apan balik ke Meranjat, Pina masih nak baso diri, Epri nak baso Meranjat. Apan balik ke sike, iya, ngalih terbalik kamu. Ujung-ujungnye Pina ke tak pacak lagi baso Meranjat kamu tu. Ngapo kamu ngomong ke siko, baso kami ke sike? Nah, kira-kira begitu. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah sesungguhnya indahnya Islam, di mana Islam menciptakan laki-laki dengan perempuan, menciptakan kultur budaya satu tempat dengan tempat yang lain itu berbeda. Untuk apa? Biar ketika menikah, ketika ada proses lita'arafu, saling kenal mengenal antar laki-laki dengan perempuan, maka budaya-budaya yang berbeda itu bisa disatukan, budaya-budaya yang berbeda itu bisa dikenali satu dengan yang lain. Inilah khazanah bangsa. Inilah fitrah manusia, bapak-bapak, ibu-ibu. Oleh karena itu, saya pesan untuk kedua mempelai, khususnya untuk kita semua pada umumnya, ketika suami dan istri ada beda-beda dikit, ada yang tidak sama, ada yang tidak sejalan, maka cari solusi, cari jalan keluar, dan solusi yang paling baik adalah kembalikan kepada Al-Quranul Karim, kembalikan kepada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita doakan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberkati pernikahan kedua mempelai ini, senantiasa mengumpulkan mereka dalam kebaikan. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Terima kasih, mohon maaf, billahi nasta'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.